Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari. Iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nijari. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯀꯟꯕ ꯒꯗꯥꯙꯔ. ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯀꯟꯕ ꯒꯗꯥꯙꯔ. ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦꯗ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯁꯦꯡꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯒꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯒꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯔꯨꯒꯦꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯒꯗꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯗꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯎꯠꯂꯨ. ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯒꯗꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯐꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ. ꯁꯥꯃꯨ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯟ ꯖꯣꯟ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯃꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ, ꯍꯩ ꯍꯩ ꯍꯩ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅꯦ? ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯕꯗ ꯄꯨꯡꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ. ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯀꯣꯠꯄꯗ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯠꯂꯒ ꯑꯁꯠꯄ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯐꯨꯗꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ. ꯁꯥꯃꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯋꯥ ꯑꯄꯤꯛꯁꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯤꯗꯣꯔꯛꯎ ꯐꯒꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯄꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯂꯦꯡꯊꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯆꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯦ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯖꯔꯨꯒꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯗꯥ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯗꯥ ꯐꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯒꯗꯥ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯇꯪ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯍꯣꯠꯇꯣꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯒꯗꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯐꯨꯛ ꯐꯨꯀꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯔꯣই ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯏꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯟ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯑꯀꯟꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯑꯀꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯆꯤꯡ ꯈꯣꯂꯣꯛꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯌా ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯆꯠꯆꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯒꯗꯥꯙꯔꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯒꯗꯥꯙꯔ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ताना मखोई अहुम पुन्ना लाक्मिनरमी असुम खर चटलगा सन फुरित खाउगा अमुक थेंगनरमी महाकना कमदौरमगे हाइबबु महाकना सेलिबा सन खरा फुरित खाउदा हापतुना पुरकलगा सिंगोन अमगी मोंगसोंग अमदा थादोक्तुना सजिक पिजरमी महाकि मतौ अदु उबदा गदाधरदि पुंगक ngakkhre गदाधरना खंजरमी मसिगी नुपासिगा कनबदा चप मानबा अममुक लैरमलरोय हो मरु नहाकि नतौसी अंगकपनि नहाक अकनब मियोय अमनि अइखोइसे
lam kaya kaya koirusi haiduna haunaraga lakpani aduna marup nahaksu aikhoiga punna lam koiba chatminarusi san senba nupa aduna hairaklammi marup ki wafamdu ai khara pharak taganida nakhoi oina chatluro aigi sansing asa ningai yamna kalli aina chathoklabadi makhoi mabuk thanna sajik anau anaubasu chaba phanglaroi asi haiduna ahanbadadi mahak yaramde adubu Gadadar haiba akanba nupadu yauri haiba taba adudadi mahaksu harau harauna lam koiba chatpaduda mayarami madudagidi sanfurit khaugi mayumda akanba makhoising adu punna sak chaminakhisi haiduna laklami sanfurit khaugi mamadi pisak pi wangbadi makhoigi makhwang muktang wangi asumna makhoi nga thongduna sak chaba loire madudagidi sanfurit khaugi mamana makhoigi akanbasing adu yenglaga hairaklammi isa singna nama aibu thengduna khongpham amatang lenghanba ngamlabadi nakhoina ne lam koiba chatkani haribadu ima su yage karigumba khongpham machi ama phawba lenghanba ngamdrabadi lam koiba adu chatluganu asumna akanba mayamsing adu mathang mathang laibak chang yenglammi maduda masasing adu chokthaman khibana laimaida wanthaba nattana nupi adu khongpham machi ama phawba lenghanba ngamlamde aroibada Gadadar akanba nupadu thorakle Gadadarna mamit chejet ushalaga akanba saphuga loinana nupi aduda thengba matamda nupi adu khangba ngamdraduna khongpham ama ani sat handoklami madudagidi nupi aduna Gadadarbu hanna hanna thagatpa phongdoklami machadu Gadadar sinaraga mayumda leihorami asumna akanba makhoi maridu harau harauna lam kaya koiba laklami makhoi marina asum khara chalaklaga makhoi mari khun amada thunglammi mafam adu mi amata leibagi samin phanglamde khara laptakna ina kupayum ama uraklammi itausing tu ada ina kupayum amadi leirese adudi hojik aikhoina chak ising thongnanaba itaw nahak mai amukta laurau asi haiduna samudra isitpa akanba nupa adu yum aduda mai lauru nabagidamagta Gadadarna tharammi yum aduda yaurabada isitpana sumangda leptuna kaurami yum asibu kana kana leibage yum asibu kana kana leibage ai mai khita laujageba yum adugi manungdagi hanubi amana lauraklami hoi yumgi saijendagi charu I khara satlaga phungadagi mai lauru law asi hairakpadagi isitpa nupa aduna saijindagi charu I khara satlaga mai lauruge haiduna imung lomda changlaklami imung adudi yamna sathina mamlammi is karino imung sibo pungmam mam sibo kadai dabu phunga leiriba jano masak masa udabi hanubi amagi khonjelda phunga leiriba mafam adu taglaklammi madudagi isitpa nupa adu phunga adomda lai isitpana phunga digi mai launanabagi damak mai kamduna leiringai matam aduda tunglomdagi ikhang khangawdana chawkhraba khut amana isitpa nupa adugi lusamda git namlaktuna phunga adugi manakta leiramba chawkhraba kom amagi manungda thadarami madudagi isitpa nupa adu kom adudagi kakhalakpa ngamdana kom manung aduda adumak leiba tarami asomdana Gadadarna karinone itawdubu mai lawba chatkibadubu hojik phawba laktribasibu kari daurabajano marup ching khulokpi nahak amukta chatuna mai laurau asi haiduna ching khulokpi adu amuk tharammi adubu mahaksu isitpa nupa adugumna hingchabi aduna phajinduna thamlammi madudagidi mathang mathang thabadasu kana amata halaktre kom adudagi kakhatpa ngamdana kom manung aduda leirammi kana amata halaktrabada Gadadar masamak yum aduda laklammi mafam aduda mahaki marupsing adu awaba khudong thiba khara thokle haibasi
Gadadharna yamna chekshina lai hana atai mayamsing aduna taukiba adugumna Gadadhar su saijindagi I khudap ama satharaga imunglomda mai chamba changaklami Gadadharna igi saijin aduda I sathaba matamda Mangolgi khangapu adu tektuna Mangol saruk adu kintha haure matau aduda yum manungda lairiba hingchabi aduna khalami is masigi nupa sidi atei singa siga iman manadeda mahaksi yamna kanba mioi ama oiba taisya ai ishasi kibana yadre asi khanna akiba poglaklammi Gadadharna yum manungda changlaklaga asumna hanglaklammi mafam sida aigi mi singa mai loba changlaklamra hingchabi aduna amamba marak adudagi khumlaklammi nupa macha mafam masidadi kana amata laklamdena atopa mafam daga chalamgani aigi asidadi kanagumba amata changlakteda matam aduda Gadadhardi yamna chingnarami karigumba khara thokle haibasi mahakna thajare asumna masak masa udabi hanubi aduna takpagi matung inna amamba marak aduda Gadadharna mama aduna phunga thirakpada thengnare phunga aduda nattana asum mama aduna yengba matamda chauraba kom amasu thengnarami karino maside hais sidi matamnine yumbi gi makhong ama hekta satlage madudagidi mahakna yumbi gi makhong ama satpa matam adudadi yum adu fere fere hairaklammi madudagi kana kana leibage haiduna koithi thirakpada hingchabi amana magi makhwangda tap konsilaklammi Gadadhar gi makhwangda kolaklibi hingchabi adu sat leisinduna kolure makhoi ani amana amabu chena kolaga namnarami nang dahat lagi nang dahat lagi nang dahat lagi nang dahat lagi madudagidi loksing singba Gadadharna hingchabi adugi mathak thangduna ngasai mahangna satkhiba yumbi adu ta paikhatuna hera hingchabi nanggi nakok asya thugaiduna hekta hatlage kari natik laidana nangna aibu hatkadoriba haujikti nangda nattana nanggi khongburoising nakhoi mari aigi chinjak oiragadaba Noku naning tamna nokcho aroibu oina nang pena amuktang nokcha hauroko asumna Gadadharna yumbi makhong adu paikhatuna hingchabi adugi makokta laijaba pangal thona puthoktuna hanjin thajinduna hingchabi adugi yaibi thawai lorammi khanbrada madudagidi hingchabi adu khudakta thawai manglammi asumna hingchabi du sire haiba khangbadagidi ngasai ko manungda tuminna leiramba makhoi ahum adu Gadadhar bu kauraklammi hoi itaw aikhoi ko manung asida kakhat pangamdana leire madudagidi mahaki marupsingna kaubadu Gadadharna taraduna kom aduda yumbi adu thadarami yumbi adugi machinda makhoi ahum adu chena paihanduna Gadadharna chingkhalaklammi asumna makhoi mari khudong thiba adudagi nanthokladuna haraukta yamna ngaihak asung wari watai sanare madudagidi yum adudagi maisu lauraduna makhoi mari chak thongduna harau nungaina chak chaminarami asumna makhoi chak toklaba matungda lam kaya mathang asung koiruraduna makhoi mari adu magi mayumda hanaraklammi kanba haibasi loksing changi madu natrabadi mina irai laina maithiba pirakpa yai haujik amuk taminarasi phunga wari mathau masak khanglakpa thaina mamangaida khungang amada waremta ngangduna matam manghanduna laithokpa naha pakhang marikhak leirammi khun aduda yumdom pok oina kana leijadraba
miyai chalaba nupa amasu lairami. Magida nongmata kaidana nahasing adu laklaga warem ngangnaduna matam lelammi. Makhoigi matau aduda nupa adusu thabak sufam nompham karisu khanglamde. Nongma nupa aduna naha pakhang mari aduda asumna hairaklammi. Aikhoi wari amamam linasi liriba wari adu natte achumba natte oidaba ngaktani hek hairakpa aduda wari liriba nupa adugi yumda sahi ahum minai oina laiba. Masi nakhoi yarabra wafam asi hanglakpada pakhang mari adunasu hoi yare haiduna khumlaklammi. Maduda nupa aduna adudi mayamna yanarabadina hayengdagi hekta wari linarasi aduna ngasigidi nayumda hanarako asi haiduna mayumda chatlankhirami. Asumna hainakhibagi matung inna nongalabada naha pakhang mari adu miyai chalaba nupa adugi mayumda ngantana hektamak laklammi. Ingthamthagi matamsu oibanina sangoida mai haugatlaga naha pakhang mari aduga nupa aduga punna ikoi koina koisinduna phamlammi. Wari libasi kanana hana haugani asi haina miyai chalaba nupa aduna naha pakhang mari aduda hanglaklammi. Makhoi mari gi manungdagi ai hana wari asa liba hekta haurage asi haiduna makhuttu maida haifet chalaga wari liba hauraklammi. Aina na pokpadagi tha anitang mapung pharakpa matam aduda nongma aina hameng ama urami. Hameng aduna kwa chaningmanbadagi kwa pambi aduda maton yauna kakhatkiduna kwa sing adu mabuk thanna hektuna charaga mahak makok yungna amuk kwa pambi adudagi kumtharaklammi. Nakhoi aigi wari sa thajabra asi haina hanglakpada mayam aduna thajai haiduna khumlaklammi. Mathangda pakhang amana amuk singdu insilaga wari liba hauraklammi. Aina hek pokpaga sanapot bol ama urammi. Bol adu aina aikhoigi yumthakta pukhatlaga sanarami. Aikhoigi yumthak adu kayamuk wangbage haibabu aina kumtharakpa matamda aisa pakhang phare. Nakhoi aigi warisa thajabra mayamsing aduna thajai haiduna khumlaklammi. Ahum suba pakhang aduna amuk wari liba hauraklammi. Aina tha taruki angang oiringai aduda aisa hainou yamna chaninglammi. Aina asum koina yengbada hainou pambi amakhak hainouna yamna pana leibado madu aina uraklammi. Madu aina khut tingthoklaga lamgi tawba matamda hainou pambi adu wangmankhibana lamba phanglamde. Masidagidi aina kanararoi khanbadagi karigumba amana langlaga heklage haiduna koithi thiba matamda karimata su phanglamde. Madudagi aina kari tawsige na ngaihak asum khalaga isana isabu langlaga heklage khanduna khut ani sinana hakchangda kanna paiduna langba matamda hainong masa amada aisa panbadagi madudagi ningthina masa aduda phamlaga hainong sing adu lamduna aina loina hektuoga chaba matamda aisa yamna pelaktre. Adagi aisa thum namlaga chaninglakpadagi khut tingthoklaga chakhumdagi lamduna thum adu lauraga phajana metlaga charaba matungda aisa karamna hainau pambi adudagi kumgani khalaga yumdagi kairak ama lauraga kumlage ningladuna aisa kairak ama puraktuna kairak tu tharaga hainau pambi adudagi kumtharaklammi. Nakhoi aigi wari asa thajabra thajadabra mayamsing aduna amatta oina thajai hainarami. Madudagidi mari suba pakhang macha aduna ingkhraba ningthamtha aduda ising khujai ama gat launa thakchillaga mahangna amuk wari liba hauraklammi. Nongma aina chak chakhom ama ani chaba haurakpa matam aduda nga ayaiba ama chaninglakpadagi aisa aikhoigi yumdagi khara lapna leiba patuda chatlaga aina ne khut humduna thiba matamda achauba nga ama pharaki. Nga ado adukki matik chawrammi. Aina pu thangba ngamlamde. Masidi aina kari tawsige haina ngaihak asum khalaga patpanda hauriba pangkhoksing adudagi maka ama thatlaga
ngadu punsilaga khonglei thuna ai yumda chattuna chak pukham adumaga maiga puraklaga ising aduda mai hogatuna aisa ngadu lauraga yamna hauna chak pukham aduma sitnana chathoklammi aina hairiba asi nakhoi thajabra wari tariba sing aduna thajai haina khumlaklammi aroibagi pali adudi yumbu nupa adugi oirammi mahakna anirak ahumlak khaudem thoklaga wari liba hauraklammi aigi yamna nungsiba gada ama leirammi gada adu mirol phajana khangni chahi kharagi matungda gada adu garbar pure haibadi macha pokadore tha kharagi matungda gada adu taibang miwoibu oina macha nupa mari poklammi makhoi sing adu kana kanano nakhoi khangbra khangdebo khangde kana kanano atai kana kana sunatteda makhoi mari adudi aigi mangda leiriba nakhoi mari sini masi hek hairakpa matamda makhoi mari aduna natte aikhoibu kamdongna gada adugi macha oigadoribano asi haiduna nupa adugi wafam aduda yaramde thajade hainarami maduda nupa aduna haina khibagi matung inna o fare nakhoina natte haiduna yadrabanina nakhoiga aiga haina khibagi matung innadi nakhoi aigi yum asida chahi ahumdi minai oiduna leiba tare do nupa asigi wafam aduda naha pakhang mari adu haujiktada wakhal taraklammi haina khibagi matung inna makhoi mari adu minai oiba tarammi asumna hek minai oiba numit adudagi makhoi mari adu amaga tinahandaba wari phawba sanahandaba ayuk nungthil animakta magi mathausinda tauhanbadagi tumba machet chaba machet taurakpa adudagi warem ngangbagi matamsu sunglai leihandana magi mathauda mapukning changhanduna thambadagidi kari nungino haiduna nongma numidang amada makhoi mari changduna nupa aduda khurumlaga haijarami aikhoibu amukta minai oibasidagi kokthokpiro aikhoi matung manau chaklem chaduna matambu tungoinaramlaga warem ngangduna leithoklaroi aikhoibu amukta ngakpiuba fare nakhoina asumna wakhal honglakpasi ubada aidi yamna pele haujikti nakhoigi nayumda chatunane nathauda mai onsingadabani matambu arembada manghanba phatteko matamna kanabusu ngaibidabani asumna makhoi mari adu mayumda hankhro haiduna mayumda chalhankhirami mayumda chatkhraga warem thorem nganglamba naha pakhang mari adu mathau masak khanglaktuna mathauda pukning changkhibadagidi chaba thakpa watana nungaina pankhirami matang asida ngasigi phunga wari sing asi loisinjare matung tarakpadasu hena nungairaba phunga wari kayama mayamgidamakta puduna lakpa ngambo oijage mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi hanna thagatpa phongdokchari